Ya sabemos que ya viene el verano y todos tenemos que proteger nuestro carro. Entonces, este producto aquí tiene muchos beneficios, uno de los cuales son proteger nuestro tablero contra los rayos del sol. Tiene una tecnología de lubricante silencioso que ayuda a proteger el tablero o cualquier parte donde uno los ponga contra los rayos. Renueva el color y el brillo de nuestros tableros o donde lo pongamos. Una vez que tú lo aplicas, no deja ni manchas ni residuos en ninguna parte que tú lo pongas. Es eficiente en la silicona y aparte de eso deja una superficie hermosa. Es una de las cosas que se ha agotado mucho en TikTok. Se las recomiendo. Les voy a dejar en el carrito naranja el link anclado para esto. Muy buen producto, cómprenlo, me dejan saber cualquier cosa.